Jednom je ona mene i jednog drugara poslala u Užice da gledamo balet. Došao balet, ja ne znam, iz Beograda ili Sarajeva je manje bitno, jer meni, znaš, ja sam to gledao, bio sam, ja mislim, 7. razred. I stvarno, pazi, moj utisak, sve ono što sam ja vidio nije bilo bitno drugačije od onog vica kad je Mujo išao on prvi ikad iz Mahale otišao gledat balet. I onda ga ljudi pitaju, alo, ba Mujo, što je ba taj balet? Kaže on, a ne znam, Jarane, gledam ja u jednom trenutku iskočiše nake koke, nešto skaču, onda u jednom trenutku izađe naki kuronja, dođe, uzme ovu jednu, digne je, bije jebo, ne bije jebo, bije jebo, ne bije jebo, uzme, pomiriše i baci jebo.